Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Batho mpilo o invite-ile Vuyokazi gore a tle eventing Sun City. So ke dipotsiša gore ge ba ya kwa ba le ka mokana go tlo diragala eng ka gobane bana ba le ka mokana ga bona ba rata Mpumelelo. And then Mpumelelo ge ile gore o tlo kgetha go ba lo e leng gore ko moswa go tlo diragala jwang ka re Mpumelelo dinako tše dintši o phelele gore o batamela ba e leng gore e sa le ba baswa ba sa tlo fitlha. Jwale go tlo diragala jwang Vuyokazi o tlo dira jwang ge e le gore o ya gona kwa eventeng. Ke a kwešiša gore Baba Moseleku o tlo go gapeletša gore Vuyokazi ya be gona ka ge e le gore o rata Vuyo o nyaka gore Vuyokazi e be part of family ya ga Moseleku ka ge e le gore Mpumelelo o na le bana le yena ga nyako go bona bana ba gagwe ba latlhegile. Mara jwale eventeng ke eng se e leng gore se tlo diragala ge ba fitlha kwa Sun City. Go tla be go na le Nosipho, go na le Tirelo. A re tsebe gore Mpumelelo yena o tlo ya na ka gobane ba boletše gore go tshwanetše gore ba patele melato e leng gore ba e dirile ka yena. Go tshwanetše go ntšhiwe dipudi, go ntšhiwe dikgomo, go dilo tše dintšhi, dikotlelo, dilwana-lwana. So e ka ba e le gore le gona Mpumelelo ge ba dira dilo tšela ba mo nyala goba ba dira jwang. O ka patela molato ka dilo tše ka tšela ba nyalana goba e ka ba e le gore go diragala jwang. E ka ba e le gore ngwana Mpumelelo ke ngwana Mpumelelo. Go na le ntho engwe ke sa e kwešišeng. Ene ke gopola gabotsebotse after Vuyokazi a boditše Mpumelelo gore yena ga a sa nyaka ge e le gore ga mo dire first wife yena o tlo sepela ka gore ga a diriwa mathomo. Ke bone Mpumelelo a postile mo Instagram a sega a ke tsebe gore bja lebišitše go mang mara o ba sega a bolela gore se šalang ko gore o tlo boela morago ba tlo boelana ba tlo ratana. E ka ba e le gore ke eng se e leng gore wa se tseba ka ga Moseleku goba ka Mpumelelo. O tseba eng ka Baba Moseleku goba ka Mpumelelo? Ke eng se se mo gapeletšang gore a bolele sela? E ka ba e le gore a ba bolela sela o rela mang? O rela Vuyokazi. Go ra gore Vuyokazi go na le moaka yang ge e le gore o ba rela Vuyokazi o bolela nnete ka gobane Vuyokazi kuela wa sepela o ya Sun City. Mohlomong ga a fihla kwa Mpumelelo o tlo tšhentšha monagano a bona gore a mmeye pele ka gobane ke mmago bana ba gagwe ba babedi. A bona gore o swanetše gore a no mo hlompha a gone le se se neng gore a ka se dira. Ene o tsebe gore Baba Moseleku o mmotša gabotse gore o swanetše o rate basadi ba gago, o swanetše o hlomphe basadi ba gago ka gobane nna ke rata basadi ba e leng gore ke baka. So le wena e ba le lerato go batho ba e leng gore o ratana le bona gobane ge e le gore ga o tlo ba le lerato go bona a gona le se e leng gore se tlo go lokela. A gona le dilo tše e leng gore di tlo sepela gabotse ka gare ga motse ya gago. So ba rate ka mokana ga bona o ba hlomphe ka mokana ga bona gora gore mohlomong ga ya fihla kwa dilo di tla tšhentšha. Vuyokazi le Mpumelelo ba thoma ba bolela ka ditaba tša bona tša marato dilo tša loka ka ge e le gore ke batswadi batho ba le bana le bana ba babedi ene se se leng ka pelong ya motho a se tsebe. Mara ge Mpumelelo a kare a fihla Sun City a se attende Vuyokazi pelo e bohloko, pelo e ya baba. Nna ga nka be le nna beng ka se ka lebaka la go tšhaba gore pelo wa ka nka no re ge e fihla kwa ya kwa bohloko. Pelo ge e rata ya rata mara bohloko ke bohloko. O swanetše o tsebe gore mo ke tlo kwa bohloko a gona le gore nka ya mo gore mohlomong go Baba Moseleku ke yena a founetšeng Vuyokazi a mo kgopela pele a mmotša gore ngwanaka ke a kgopela gore o tle eventeng Sun City ka ge e le gore o phate ya ga Moseleku ke nyaka gore o be gona tlogela o dira jwang e se tempo se boima o swanetše gore o be le kgotlelelo. Mohlomong ke ka mokgwa e leng gore o boletše ka gona Vuyokazi le yena a kgona go kwešiša gore ge Baba Moseleku a šala a bolela ka mokgwa gore dilo di tlo loka gape tše dintši ba no di dira mara ba jiki ka re mona di tšhentšhitše Vuyokazi e le gore ke yena o e leng gore o a nyadiwa ba mo dira first wife ka gobane a se go ba le dikgomo tše e leng gore di a tšwa di a sepela di a go lobola o mongwe wa magarebe a le a le mola. Ke tšona tšeo tša Isingane This Temple. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo. Tada.